nơi không thay này dân nâng lợi dụng ampi bật thiên bát đại tông tận nâng chủng mưa tận nôm phải em tam bát tứ bật thiên bát chủng mưa tận nôm phải em đấy dân tay tận lực dục một bằng hàng chun đào lục đần niên rùm tiền cả bỏ sai pi về chạm mặt đất chủng niên đầm bay chai đầm lệ nơi chủng đen đang là o chun đào lục đần niên chỉ chờ được một hái bản tai dân nơi tại cất thao viết nơi tại chia pành há dân nơi tại cất thao viết cứ chia bật thiên bát sầm khăn đầm bay bản to chai đầm lệ chun đào lục đần niên bản thảm tiệt nơi không thay đấy dân đừng bắt đầu chia sầm khăn phòng đáy tại tôn từ nâng ca cướp cung chủng ngư tận nôm phải tập hết tí pi ở ban cướp chuồng chuồi đại ban càng chơi chuồng rúm pi sầm nặng lục vật chạm mặt đất sau học bán đại chi vật chạm mặt đất ai cái tết chủng ngư tận nôm phải nâng cướp bình ở mốt nên mình tìm bè cả làm mệt xong anh nhá chụp chúng mình nâng lục vật chạm mặt đất đôi tay tay cha xong chụp đẹp xuống lục vật chạm mặt đất cha បាទពុទ្ធិសុខនៅនេះសធារីចាបាយគ្នាយូរណាលោកវលចារហើយក៏សូមអរគុណផងដែរដែលលោកវលចារបានចំណាយពេលដល់វិញតម្លៃនិងឆ្លៀតនៅពេលវេលាមមាញឹកចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងហើយនឹងជជែកគ្នាជាមួយនឹងខ្ញុំដើម្បីចែករំលែកនូវចំណេះដឹងដោយសារតែនៅថ្ងៃនេះយើងនឹងលើកយកអំពីការគ្រប់គ្រងជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2ឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយបើទោះបីជាកន្លងមកលោកប្រចាំរដ្ឋតែងតែចែករំលែកហើយក៏ដូចជាបញ្ជាក់ជូនទៅដល់ទស្សនិកជនថាជំងឺទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងជាជំងឺអ្វីហើយវាមានផលប៉ះពាល់បែបណាប៉ុន្តែនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងនៅតែចង់ឲ្យលោកប្រចាំរដ្ឋបង្ហាញជូនដល់ទស្សនិកជនបន្ថែមទៀតជាពិសេសដូចយើងបានដឹងស្រាប់ហើយថាជំងឺទឹកនោមផ្អែមនេះវាមាន3ប្រភេទមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី1ជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2និងជំងឺទឹកនោមផ្អែមចំពោះស្ត្រីដែលមានផ្ទៃពោះប៉ុន្តែចង់ដឹងដែរថាតើជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2នេះវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទផ្សេងទៀតដែលវាទាមទារឲ្យមានការគ្រប់គ្រងឲ្យបានល្អគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនោះចា៎បាទជាការពិតណាជំងឺទឹកនោមផ្អែមអាចមានប្រភេទផ្សេងផ្សេងគ្នាហើយដោយតែអ្នកនិស្សិតធារីបានលើកឡើងរួចមកហើយចា៎ជំងឺទឹកនោមផ្អែមដែលយើងបានជួបញឹកញាប់នោះគឺមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2នេះឯងដែលជាទូទៅជាជំងឺដែលកើតលើអ្នកដែលមានវ័យកណ្ដាលភាគច្រើនអាយុចាប់ពី35ឆ្នាំឡើងទៅចា៎ជាអ្នកដែលមានបញ្ហាធាត់ឬលើសទម្ងន់ហើយជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2នេះវាខុសពីជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី1ដោយសារប្រភេទទី1ភាគច្រើនវាច្រើនកើតលើអ្នកជំងឺដែលមានវ័យក្មេងចា៎ហើយមួយវិញទៀតអ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី1ការឡើងជាតិស្ករនៅក្នុងខ្លួនគាត់នោះគឺវាបណ្ដាលមកពីលំពេងมันអាចផលិតអាំងស៊ីលីនដើម្បីបំពេញតម្រូវការរបស់រាងកាយប្រចាំថ្ងៃបានដែលទាមទារឲ្យអ្នកជំងឺនោះធ្វើការព្យាបាលដោយការចាក់អាំងស៊ីលីនដោយឡែកជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2វិញគឺអ្នកជំងឺនៅមានការផលិតអាំងស៊ីលីនគ្រាន់តែការផលិតអាំងស៊ីលីននេះអាំងស៊ីលីនវាធ្វើការពុំមានប្រសិទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការគ្រប់ជាតិគ្រប់គ្រងជាតិស្ករនៅក្នុងខ្លួនជាហេតុធ្វើឲ្យជាតិស្ករនៅក្នុងខ្លួនកើនឡើងនោះក៏វាបណ្ដាលមកពីគេហៅថា insulino resistant មានន័យថាខ្លួនយើងមាន insulin ក៏ប៉ុន្តែ insulin នោះធ្វើការជាមួយសាច់ដុំជាមួយជាលីកាខ្លាញ់ជាមួយសរីរាង្គផ្សេងផ្សេងពុំបានល្អចាយើងអាចនិយាយបានថា insulin នឹងគឺអត់សូវមានគុណភាពដែរទេបាទត្រឹមត្រូវហើយ insulin នោះវាមិនសូវមានគុណភាពគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធ្វើការជាមួយនឹងសរីរាង្គផ្សេងផ្សេងក្នុងរាងកាយនោះទេហើយមួយវិញទៀត insulino resistant នេះការដែល insulin ធ្វើការពុំបានមានប្រសិទ្ធភាពពេញលេញជាមួយនឹងជាលីកាក៏ដូចជាសរីរាង្គផ្សេងៗនេះក៏វាអាចបង្កឲ្យមានការកើនឡើងនៅជាតិខ្លាញ់ក្នុងឈាមផងដែរបាទចាអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវស្វែងយល់បន្ថែមទៀតហើយនឹងទៀមទៀតមានការថែទាំដែរបាទជាការពិតណាស់ចាហើយចំពោះជំងឺទឹកនោមផ្អែមដែលកើតលើស្ត្រីមានផ្ទៃពោះវិញអានោះវាជាការកើនឡើងជាតិស្ករពិសេសមួយដែលវាខុសគ្នាដាច់ស្រឡះពីការកើនឡើងនៃជាតិស្ករលើអ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី1និងប្រភេទទី2ដោយសារការកើនឡើងជាតិស្ករក្នុងកំឡុងពេលពោះនេះជាទូទៅគឺវាកើតមានតែក្នុងកំឡុងពេលពោះទេនៅក្រៅពេលសម្រាលរួចជាតិស្ករអាចនឹងត្រឡប់មករកប្រកដីវិញភាគច្រើនគឺអាចវិលត្រឡប់មកវិញមានករណីមិនអាចវិលមករកប្រកដីភាពឡើងវិញដែលធ្វើឲ្យអ្នកដែលគាត់មានផ្ទៃពោះហើយគាត់សម្រាលហើយគាត់កើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមនេះដែរទេបាទករណីនេះក៏យើងជួបប្រទះផងដែរជាពិសេសចំពោះអ្នកជំងឺឬក៏ស្ត្រីដែលគាត់មានកត្តាប្រឈមមកពីមុនហើយស្រេចឧទាហរណ៍នៅក្នុងគ្រួសារគាត់មានអ្នកកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2ស្ត្រីដែលគាត់មានឡើងជាតិស្ករនោះមុនពោះគាត់មានបញ្ហាលើសទម្ងន់គាត់មានអាយុច្រើនអាចពេលខ្លះការកើតឡើងជាតិស្ករតែក្នុងកំឡុងពេលពោះនេះវាវិវត្តទៅជាការលើសជាតិស្ករទោះបីជាក្រោយសម្រាលហើយក៏នៅតែមានការលើសជាតិស្ករបន្តទៅទៀតដែរចា៎សម្រាប់អ្នកដែលពោះ
hay cao chết có nó cũng lòng bố bố cao xong ra cái tay tài này nóm áo quát vừa ca bằng to ca tạm đàn tới tiết đầu xa hà nị phê này cao vì bọn đồ ca cao biên chúng tôi tự nông bài bảo vệ tí bí nó có bộ đài chạm bật nắp tới bờ sân chia bữa chiều parrot đã lục tập nâng bàn xoay dồi lực tim mũi lục cất thà riêng smoke smile tích xem rap nẹt cho mưa tự nôn pa em hay bị đàm lái còn đàn thêm mưa tự nôn pa em trong bay bay chạy extra mày chẳng chia room tới cứ xem rap bảo phê cho mưa tự nôn pa em tặng bay bảo phê nít đôi chia mình sẽ chỉ khâu khi ngày tí còn đàn bên bên lại cả nè play liền tịnh tịnh à lớn nít dương châu một bữa thiên đã bỏ dương để bắt đầu từ lời cho mưa tự nôn pa em bảo phê tí pí thà ta bộ phê chủng ngư tận nông bà em tì bì nì trời ca thai tôm nâng cái hai thạc cực rộng tay mà đó ở vị trọng tận nâng bà thiên đạo bọt bò dương ở cực trông trôi bạp nà tứ tớp dương thao viết cái chi ca thai tôm mỗi đợt trông trời nô chả bạn chi ca bất nà nà bê đại dương nì dây âm bì bà nhà chủng ngư tận nông bà em bông bà ôn phía trả ơn có tay tay kịch tư lư ca ca lang để chiếc sổ chà mình tên tớ, các chiếc ba chiếc ngư tự nông bà em cư dương mình mến trăm mơ tài lơ chiếc sổ mới mục đốt tê đôi đại ban chiếm riêng chôn rồi cháu ấy nẹ chiếc ngư tự nông bà em phép tí bí cháu ơn tài chiếc nẹ đại miên lực tổng ngôn chiếc nẹ đại miên vây chặp bì giả dụ xàm giả bàm cho nàm làng tớ đại chỉ tụ tớ tay anh tài miên nơi bánh hà sổ gặp hiệp đốt tê tiết cụp xong phong đài đối chứ nè, cụ tự nông bà em nè bê đại có chuộc bình nất nâng thơ rộng viên chay tớ lơ nẹ chiếc ngư tự nông bà em hai dương cầm nọt tha chia cho người từng nông bà em và phải tìm hỏi quát trời phương cao viên tầm lại thay tiết thật tá nệ cho người từng nông bà em quát miên nơi bà nhà hà sau hiệp đợt tây tiết đại được tề ủ tì họ đôi chìa ca lực chiệt khánh ca lực xâm biệt chiếm hai có group bếp nâng phương cao bình nất từ lửa bạc này phóng đáy đó xa nệ cho người từng nông bà em và phải tìm hiểu mình tên tớ bê khắc ca lang chiết score này viên mình mentor tới chấp đam tham ấy nút tê vì ai cao miên protaka insulin no resistant nâng u khai u chân nam mọc hơi rồi cho nên nhẹ chủng ngữ cứ bổ sung các buôn ca lượt chiết kháng hay có đôi chi ca lượt chiết score đòi vùng bàn đằng khlu đại vì ai nâng miên port passport từ lư ta say bạc phần này phong đại bà chả miên bổ mang chấm nói miên ban cái cầm nọt chấm nam tha bộ mán chấm nách để dân tự phớ làm bây ở nghĩa sưu chấm á bố tha bây khá bởi dân này dê tràn chấm nách đà viên mình bên chia chấm này xâm khán bảo thua ai nạ chấm ngươi nước smoke smile đài chẳng chọn năng bật hai em tiết tha ta chấm nách tận ảnh nô viên xâm khán bạm ná xâm rạp nạ chấm ngươi tố đầy cầm bông tài cạn miên nơi bộ phê chấm ngươi tận nôm bà em tìm đi chả bà chẳng bơ dân xâm khai bỏ khai tới cư nạ chấm ngươi tận nôm bà em bộ phê tìm đi nơi bê đại quạt tây chuộc group bếp hai bàn thưa rô viên chai chia chung ngư tự nông bà em bà phê tìm bì hói cứ kê trời gồm nọt thật táo gồm rạch chết sko nó khô khlang bồn mán đào dương mơ tè HbA1c dương trời thưa ca bình nất mơ gồm rạch chết khlang nơi khả nông chiếm dương có trời bình nất mơ xâm biệt chiếm thật táo miên lực xâm biệt chiếm đại rưu tế hói dương nâng thưa ca bình nất mơ bạc phân nét là bây rộng mơ thật táo miên bòl bị bác bác bòl tự lửa bạc phân nét đại rưu tế à vậy đại dương trời phơi ní vì chi đầm nặng ca đầm bốt rồi co trời tại phơi chi riêng rồi pe cầm nặng nam mới đầm bọc group pe bạn nếu pe đại phơi rồi viên chai pleem dương quạt bay vi đầm lại nơi chúng nói tặng đi đầm bay chi ca vi đầm lại đầm bồn person ba nẹt chúng ngư quạt bùm miên bảy hà bạt phe nếu pe nô tế cứ chi tu tới cây này nom áo phơi ca bình đất bạt phe riêng rồi một chân nằm ở đòn tại tôi từ vĩnh person ba dương bình đất tới khơi miên bảy hà hói nó group pet ai này nom ở nhà chấm ngữ thì chụp group pet ai cái tên phnet rồi có ai pin đất bạc phnet nhặt nhọp chừng đi bà tam bà sa lực là bao lâu vừa chạm đất giờ mới khinh tha chấm ngữ tận nom pa em đi mình tìm thì ai thưa ca chấm buồn năng nè cái là lực group pet chấm đinh tận nom pa em tạm một mục tê cứ tơ sạ ca chấm buồn năng group pet chấm đinh xanh thiệt là bà sân chấm biên lịch tranh nơi ạ cara pol pa pol mà chấm nuôn này bạn trả miên chậm lại ở website hiện đại thế luôn về chậm lại trả bạn ấy lớp pin đi nhẹ chậm ngư tận nông bài tập hết tí tam đan chậm mỗi group pet tay tay thưa cao vi tầm lai rộng mơ nơi pol bị bạ niên niên đây chậm ngư tận nông bài đại pol bị bạ ram rai từng lúc chỉ tham mà đá vi miên pol bị bạ đại pa pol từ lừa ta say chìm tôi đội đại ban chậm nghiệp chun hái cứ miên ta say chìm bạn phnet miên tầm ròng nốm hay năng ta say nhiên thấy có miền phần bạc bóng từ lưu ra xay chim thông thông đá đại miền ta xay chim khu cơ bá ta xay chim bẻ đốm hay nâng ta xay chim ở nơi nâng trường phong đài nơi bế đai nẹ chung ngư
quạt miên chủng ngư tận nôm em du cho nam tử đọc cho nam đọc pram cho nam là ca lệ tranh được phòng bị bạn ấy có về miên phía rồi cho ra phòng đài hay chia pizza nhẹ chủng ngư tận nôm em đại chia ba bộ bàn trầm tớ miên này thà cầm ra kiệt score bộ bàn đo cầu đá chỉ tụ tới dương cầm nọt cho HbA1c nữ các bài bằng pi phía rồi nhẹ chủng ngư tận nôm em đại miên lực sủng biệt chiếm lực chiết khăn đại bộ bàn chia ba bàn trầm tớ đối với các miền Hà Nội phải cấp bút các nông ca vì vót từ đầu phải bị bạc từ lừa từ sai chìm hoặc từng lúc bạc ở sông cát và sa hà lục bình chạm đất bình tách trong chấm nội ní trong ai lục bình chạm đất bình chạm chun tận đầu tu sinh cái chốn ở với đại lục bình chạm đất ban lực láng cư từ lừa đại chủng ngữ tận nôm bãi bập hết tỷ pi ní du chân nằm chấm bên đây tha ro đại chủng ngữ tận nôm bãi bập hết tỷ pi ní đại quạt cao du chân nằm quạt trơ tài chua phải bị bạc từng rước co giọng mạnh đài trời ta chuốc rồi có vì miền cả này khá tha vì ai thua ở miền tây được phép này chúng người tận nông bản bà con đó là cha bà sầm ốc con này bật chia sầm nuôi là o mình tên chia tu tới nè chúng người tận nông bản bà phê tì pi nơi bây đã quạt cả miền du chăn nắm đôi đại ban chúng riệp chun chẳng ai đập chăn nắm đập ram chăn nắm đưa mà phê chăn nắm trăng mình trăng phò bị bạ ram rải ní viên đường miền lịch chành là có vấn tái ca đại lịch chành là ní viên lớn rư vì dứt việc khăng khla rư cầu việc tịch túi cứ việc ở sai từ lứa ca cướp cùng ở bàn cướp trong chơi rồi này ai rồi sẵn bây giờ đặt rắm kết tại đường chiết score ta một mốc dương ai nâng click rồi còn miền trở lại hao trong buộc sầm tiệt chiếm trong buộc chiết khánh đây nè chủng ngữ cướp cùng bàn tại chiết score ta một mốc nút còn nếu tại miền hà này thấy buộc nông ca vì vót tránh nếu phải bị bại từ lứa sai chiếm đó đài đài hãy được nhé ca cướp cùng ở bàn cướp trong chơi rồi nó cứ bật chưa sầm khăn bật tu chi mình miền ca sắc xa bằng chẹt tha vì ai tụt cắt phò bị bạ ban mà rồi phía rồi có đói có vấn đáy cái khơi thá ca cực cực ngoài bạc cực trong trời ní cứ vì ai chui cắt bằng thoi hà này phải ban cho ra mình tên rứ cơ bởi không cả ở đây đài dương bình nất tới khơi miên phò bị bạ hỏi hay dương chạp đam cực cực ngoài bạc cực trong trời có vì chui cắt bằng thoi ca vì vọt từ đồ phía quân thương ngô nút ban cho ra đài mình đây thà vì anh nâng vì vọt từ đáy tay vì sần xăm bóng phật anh nâng cái hai cọt bàn ấy bàn ai cọt bàn ai cọt bàn bàn đáy còn mình ai cọt ai nâng nâng bằng cái lái bàn đáy bật nè bật bật tụ bây chơi giờ này cái đó dương nơi tập răng prai sầm rạp này chung ngư cái hai cầm láng chật cầm mọi cọt ở sân khâm phù tha chung ngư tận nông bãi em đi mà thăm cả bên chợ bỏ lục về trầm mặt đất vì chia bậc phê chung ngư làm rái để ai ru nơi chung ngư nâng dương mà chịu vận bà sân chỉ riêng ai cướp công an cướp chung chơi rồi à lấy cho một trong nơi sầm khăn đà nẹt chung ngư tận nông bãi em bậc phê tì pi tới phơi chìm bàn tỏ tiệt đại chia cả cướp công mỗi bàn là o miên chung nơi ở với sen tiệt đại cha bà đội đại bàn lực làng rồi mà hái cứ nẹt chung ngư tận nông bãi em dương bùm cua bắt đầu đã rắm tại lưới chiếc score tại mình một nút tê cứ dương từ phước ca bị cướp chìm mùi cướp pet đầm bầy ai phước ca về tầm lái từ lưới cắt tạp xem xem tiết đại viên miên phò bạc bò từ lưới phò bị bạ rắm rai này chìm ngư tận nông bãi em phong đài đối với nét nè chìm ngư tận nông bãi em từ phơi giang nát cướp cướp chiếc score ở bàn lõ cha tìm được sầm khăn mệt tên cứ chiếc score nụ ấy cha bật toàn mà tiết cứ từ phơi giang nát rẽ xa sầm biệt chiêm ở bàn đỏ cổ đá bậc nông cả là nấy còn miên lược sầm biệt chiêm quát từ cướp cướp chiết khánh bờ sân bờ miền cả là này lực khánh hay nè chúng ngư tự nông phải em có từ pin nứt rô pha bị bạ niên niệp phong đai đầm bay ở bàn đấng tha ta chúng ngư tự nông phải em bắc quát thật nơi không đầm nặng cả nà chia chúng ngư tự nông phải em đại miền lực tại chiết có rứ có trên nè chúng ngư tự nông phải em đại miền lực chiết có lực sầm biệt chiếm lực khánh rứ có trên nè chúng ngư tự nông phải em đại miền pha bị bạ mọc chỉ mùi hời nếu bé đại dương ban đăng toàn bề về liên nó group bé ai nâng vừa cặp chị bà đội đại ban chuẩn bị chun hãy cứ tụt cắt thứ mấy công ai phải bị bạn nó vừa bị mọt từ một lườn và cái pika vì tầm lai rồi phải bị bạn tưởng đi nè chủng ngữ co trời tại vừa giằng ná chia viên cả trụ bà rầy hôm nay bị pro bà rầy việc bật chia chấm nói mũi đại miền phò là cọ khang mình tên từ lơ sập của phim mình men trầm tài suốt đây bà tài suốt nốt tê hay còn mình men trầm tài nè tận nông bài đại cứ vì ai bắt bò từ lơ từ say chiêm vì ai bắt bò từ lơ chừng cứ lơ riêng cài giống dây tiền phong đại bà như rôm tới cứ vì bắt bò tại đó sợi riêng cài rồi bao nhiêu tầng mua tầng đồ để chỉ cần trả chứ bà khôi ấy mùi hát vì tay tầm việc khôi bà to bà to tiền tài cha ở về tranh chia ai pi bờ thiên bọn dương bàn tay tầm bàn tay nên trong nơi tại trong đồng đời xa tại nên trong chụp chụp buổi đường nè chụp người tặng nôm bà em đôi chỉ sạch nhiệt bọn nên trong thó lắm nè bàn tay trong con bàn tay che xu tha ở lồng ắt bàn na thế
khi chụp quạt mà khai muốn quạt thang ở lời quạt chứ ấy cái thang lời chiếc score tự nông phai mê quạt quạt lệp thả nằm đó bên mà khai cao ấy chụp quạt mà đầu tiết quạt thang quạt chụp lệp ấy khủ bẹt thai ăn miên phong ăn miên tự nông phai em phong tao vì ai bằng co ca cụ thả nặng đôi chìa ưu tiêu hóa đôi chìa bệnh thiệp chùm mưu nâng chùm mưu lơ chiếm đại tế phù thang chùm mưu lơ chiếm mà tao mình chùm đấng bà gà nai dân lơ chiếm hay dân tật tài nhằm tù tiên thả nằm nâng chỉ riêng là hốt bà gà nai dân lếp khán vì ai đừng bằng co phò bạc bọp xem xì vì đôi khi đại tế trong chùm lệnh đi chà riêng chinh ai bị thiên bọt bà dân tích chà có xôm ốc côn là cả nhà ở nền nền sự thiệt đi đá để bàn lệp trong chùm lệnh đi lang hay chỉ cả bật na cứ chỉ tu tới bong phổi dương có tay ta miền ca vô cho lắm chấm bút chấm mưa tận nông phải em đi miền này khác có quạt vô cho lắm tham về ai chỉ đắt này khác có vô cho lắm tha về đại chiết score nâng chọc háo dương ai chụp cà phê bà ban tại miền tây tới chấm mưa tận nông phải em cứ chỉ chấm mưa làm rầy bị thà làm rầy nó cứ viết tới nam mình chẳng ai bị dương thì cứ bên nơi chấm mùi dương nâng ấy đâu sao bọn chiết score rồi bỏ dương nó cứ viết chọc ăn sao vậy hời nè chấm mưa tận nông phải em đây là tour ban cà phê bà chỉ cà bận nát cà phê bà để tâm tới viên nâng chui bên cho chiết score ở bàn mọc nơi không cầm rạch thầm mặt đá chui bên cho evan si ở bàn nơi không cầm rạch lõ có phần tái nơi pel na đại dương bên chốt cà phê bà lúc cứ chiết score nó bị ai nâng lại ông tự mình đội đây nền niềng lực làng chẳng cứ cà lơ dập biệt chiêm đá nơi pel đại dương từ tour tiền ở sọt tới cứ dập biệt chiêm tiếp tục cục pro bàn lo mình lang mình tiếp tục tại tất cả na dương mình bàn từ tour tiền ở sọt nó tới cứ dập biệt chiêm đường lang ai chiết score nó cũng đôi khi nhẹ đá đôi khi nhẹ đá nó chả chẳng thử tại bà con ai mến tên chúng mới đang cục pet chuẩn đi vừa tham pet kha khi mình mến tham vì đầm lại từ lời cục pet tặng ăn nuôi tê miên mà chấm nuôn cứ ai bằng con nữa kể ta paul papo tại đó này chấm ngư quạt ở miên cát ấy phó xếp tàu vì đầm lại tới quạt cát đi cát nu từ lớp tháng năm đến lớp tháng năm nu nhưng vì bằng con nữa paul làm khan có đôi chia ca chấm nai nữa pebble nữa không cà phê ba sầm rạp nhẹ chấm ngư đã chia bao rọt bao dương nu chàng vẫn tận lập màu vinh trong ai lúc về trạm mặt đất đồng ắt bật hai em tiền phù ta cả cục cồng chiết score cứ chỉ riêng sầm khán sầm biệt chiếm có sầm khán được ní hai chiết khai được ní hai nâng paul bị bạm xem xem chẳng thế tập bất ca nghe ní nhưng trong chưa chạy tha vì có chia ca rum giả ca cho mỗi nâng cục bẹt chấm niềng đấy bạn ta ở với đã nhẹ chấm ngư tận nôm em tổ trơ vơ chỉ riêng rồi ngay được nông ca rum nơi bị chạm ngay được bọc còn đại chỉ ca cục cồng chấm ngư tận nôm em một thay đại phụ nữ trong chưa chạy thai nè trong người đó cứ chỉ tụ ong sầm khán nực nông ca cục cồng trong người tận nông em quạt rơi thưa giờ này mà đấy khai bạn ca chỉ ba trong người tận nông em cứ bấm ai chụp chơi tới bàn tế person ba mình miền ca giả hạ ca pin nè trong người to gỡ đội chỉ cầm cửa xa chẳng tế nè trong người luôn ai to quạt rơi xoay yul thả trong người tận nông em lúc buổi chiều với hai trời phượt bài ná đam bay ai cục cồng về bàn áo sốt tai mình mốc cứ bùng miền bắc sẽ tập hiệp cướp cướp nông ca cướp cướp chiết score chiết khăn như co sầm biệt chiêm nông tế person bao nẹt chừng ngứa cất bùng bàn yul cho bác ông pí ca tổ tu tiên là hà môi đại trầm trừ đối với nẹt chừng ngứa trời vừa dạng ná yul pí robot bà hà đại là o sầm rạp sọc của pí đại chỉ tu tới cứ cất mình trời body poke hà na đại miền chiết bà em cho đàn pí hà na đại miền đại prai đại miền bà đại màn bờ cho đàn pí hay cô chiêu viên hà na đại sầm bồ chiết khăn ai xem video này chúng ngứa cua thưa làm hạt pran ở bàn tiền tốt đầm bầy ở bàn riêng cài ở rừng móm nâng sọc của phim là ó ấy này chúng ngứa tận nôm ám co cua tai thưa ca tam đan nâng pin đất mưa trường phong đài chỉ pro này chúng ngứa tận nôm ám cua tai yul tha ca thai toàn trường sản phẩm này chúng ngứa tận nôm ám cứ miếng giả tầm khăn nè đôi chỉ ca thai toàn phần này chẳng đài này chúng ngứa tận nôm ám đại miền phò vị bạc bậc trường phía trắng cứ quật miền hà nội phải chôm tới nâng ca lịch tranh nơi đồng bào trường đời xa nơi về rộp bùa nó cứ quạt vòng bàn đăng ca chụp chạp đi nơi về đại quạt bàn đăng nó cứ đồng bào nó về khai về cò tụ về rung chơi tờ hơi đối với cái ca bình đất trường nè chỉ ngứa từng nôm bà em vừa ca bình đất trường đã luôn ấy nó có miền tạ sầm khăn phòng đài cứ dừng chạp bàn đăng dừng chạp bàn thai toàn rộp bùa nó ai chơi pot pi ở đồng bào bà đồng bào được ca khai nó ai bà cha trong chấm đấy đi trong lục trong lục chấm đất bật chẹt đại thà rõ nam đọc bộ đã thật là lời chương đại chúng mới tưởng nông bà em sợ tạch khái rưu có bình biến cả này nam mùi ủ tiêu hoa tha tục bê dũ rưu có bảo phim phim còn ai phía ba chí rưu có dùm mấy bố tha dương phía trán dương tên tử viên nằm lại chìa ruông tha nè chúng mới tưởng nông bà em bắt ai miên đọc bộ hề cả lấy ní dòng mẹ nái chà chào ai lộ bỏ xa rai bằng tách chà ở trắng ní cứ phía trấn chứ cách đây bảo rõm bọc bọn bọn nè chúng ngư phong đài
Mên tên tớ, mình mên tha nẹ chùm ngư tận nôn bà em tặng ốc ai tầm mút cứ xuất ta chênh chê đầm bảo tận nôn bà em khai ra mây nụ tì. Chà. Thì chả ơn, đầm bảo khai ra mây lơ nẹ chùm ngư tận nôn bà em ní. Cứ vì ai bằng co lạc đó xa ở tì môi rương spực nhị anh. Chà. Cứ nẹ chùm ngư quạt mút quạt rộng búa hay quạt bùm bàn đằng. Chỉ hát thua ai quạt biên ca chìa ba rộng búa nó dư bề. Nếu bề đã đắng đầm bảo nó cứ việc khai tại hơi xa chạy. Chẳng cứ cường spực chừ. Mỗi bên tiết nẹ chùm ngư tận nôn bà em đai con miên bà nhà hà tập biệt là xài chiêm nơi trường. Đánh cả tập biệt là xài chiêm nơi nâng trường. Nếu biết thưa ai ở lầm hồ chiêm tới trình châm nơi này thằng trong này trường nó viết bông bàn là ồ. Chỉ hai thưa ai rộng bố mình nghe xa. Khai tới chưa rộng bố hà ràm rai vọng đài. Hay mùi bên tiết nó cứ nẹ chùm ngư có tay tay dô khơi thằng lộng bố nó viết tích tuổi. Có trầm ta thay tôm đòi đặc biệt sầm anh thầm ở đa trầm ta chụp sầm át ấy tích tuổi đã có bộ bàn đăng thà thiệt bất tử nơi bị cầm là bộ nút với ai chỉ biến tu được cái biến ấy chơi chỉ biết là bộ đại dương bộ bàn đăng đại đại dương một hơi dương tục du thằng ngày dương bộ bàn đăng bạn mày rộp chỗ co chỉ rộp co chỉ tu bây khá về ai xì đó chỉ ăn có miên phòng đại bạn trong bên đây thà sầm rạp lại chúng người tưởng nông bán cứ chia cả này bị xẹt đại tim ti ở thay tôm mình tên đôi ở tiểu ruộng tận mình cào chân bạn chỉ cả vấn nặng cứ thấy thứ cả trong bài giặt mệt tên bạn vấn đề bớt sân chi nhẹ chùm ngư đại quạt cướp cường chít score bàn là o quạt miền mình miền phao bị bạ ram rai từ sài trường tê cả một cả ấy nó cứ quạt chập bàn thay toàn tới cơ rồi buồn lúc bên đằng ai xả mình bàn đây bạn còn tại thứ thứ cả chập ram bởi chấm buồn rồi buồn đây dương khơi thằng cả bị vọt mình là o miền này thà mình rộng bộ tội mùi hơi còn ta dừng mùi tới vì bài tới chỉ cả hôm vì bài tới chỉ hai âm vì bài tới chỉ có thúc tới chạp rộng bệt ở bàn lưu là bây thử cao về tầm lấy mình kìm anh chị đàm luôn vì dưới rùm cư ta đợi tại ở bà dạy bà dạy mình tên hay cùng cất thao vì mình ấy đấy bà thay dương thật đang thay dương cứ chia bộ cô mà nè bà chia bộ cô trời trọng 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 bà dạy nó ở trong buôn bà nhà sau cấp hiệp bà chà miên chùm đạch ở bếp xanh thiệt tại đấy phù mấy nhí lúc vừa chăm đất bàn lực lăng thà miên chùm đạch chia ra để dương trời tạm đán đôi chia xâm biệt chiêm nơi đầm rong nôm mùi tiết trời ca mưa là tế chà đầm rong nôm cụ bếp tay anh ta thua ca vì tầm lái chung nẹ chùm ngư nơi bê ở gần rạch cây ạt nín là bây giờ đăng thật tá tầm rong nôm dưới cầm bông thử ca bàn là ở xa đại tế tìm mối tìm pí group bên đang xa xong bình đất mơ tất nôm vì pru ở tầm rong nôm dưới với priệp đồ chì rong chặt trọ hình chẳng đài chỉ thầm đá cư vì mình miền protein lịch tranh bàn nụ thì phần tác bà xân bà group bên vô tất nôm tập bình đất hãy khơi miền lịch tranh nơi protein nơi khăn tất nôm khăn gồm rạch nàm với nốt cư group bên ai thử ca viên tầm lái tha ở tầm rong nôm dưới với ai nâng miền rụt buộc được coi dạng mạch bàn chỉ về lịch protein nâng màu chẳng nát bạn hay group pet ai nâng thực ca bằng cá vì vọt bán person bởi dương rộp hơi với toàn bể hay chỉ vì sẽ cứ dương group grow từ lơ sầm biệt chiêm hay nâng chiết khăn hay có đôi chị evan si đây đam bay thừa dạng ná cá pia tầm rong nôm nó cũng áo với miền ca vì vọt từ rộp cá sau tầm rong nôm khăn ông cầm rạch thung thung ô rồi ha bà chà mình bên chỉ riêng thọ mà ra thì tìm tia ở men ten tại mà đâu cứ trơ mình men ra bịa thạch cua tại thì sầm rạp nẹt chủng ngư tượng nôm pan tập hết tỷ pì ni đại lục vật chạm mặt đất bàn lực lang chỉ tràn chụp nơi đại chi cả thai to muối đại dương chặt tục thai cứ chi cả cướp cống chủng ngư tượng nôm pan tập hết tỷ pì ở bàn cướp trung chuối đại viên nâng bằng bằng co nửa paul bị bạc can tại thung thung sầm rạp nẹt chủng ngư và tụ bây chỉ dương cả chủng ngư tượng nôm pan bàn tay bây dương cướp cống bàn lõ chẳng dương ai cái luôn nơi chùm mưa đang chùm mưa đi gà pinh mua chỉ vẫn chẳng bạn đi trầm tư đại thế chả bạn trầm tư na bị pru nè chùm mưa tượng nôm phải person bây dương ai cướp cướp bàn lõ cướp chùm chối cứ sọc phìp bọn nè chùm mưa thiệp chùm mưa đang nè mình miền chùm mưa tượng nôm phải nói chuyện anh dạy bàn tha mình chỉ khóc khi ấy cho ra thế còn là phìp này chỉ vất ca tổ tu tiền là há cứ dương tổ tu tiền là há bài nè sờ lạnh sọc phìp person chỉ dương bằng ca họ bị bạn lúc bán cứ dương mình miền bạch chôm đang bánh hà smok smang a nữ ngay anh cụt nụ tê ba. Hãy nếu chung cái chữ chết đại thà à rong nè ca chung mưa tự nông bà em riêng kê thà bà chết
nâng khoa khoa trả ơn hai tay tại thua cao bệnh thiệp chung mùi nâng nẹ đầy quạt miên sau cổ phép là ổ thông mà đà. Chúng tôi đi nên chúng có trong chạy rộng lệ chung tại đó tôi sẽ nghe chung chụp xe xâm rạp nẹ ca chung mùi tượng nông bà em đá nên chúng chưa chạy thay lúc bình chạm đất đôi kìa. À vậy để dương trời thua của thay dương cao tờ hai dương công miên ca sắc sát ai cao hay công bình tố nẹ nà rồi có khuôn ai ấy. Nhưng chẳng xâm khán tại sao sau cổ phép bà dương chỉ bà to tiết xâm khán chung ngư đi ai luôn nơi chung mùi nâng dương ban bình mùi chụp bình. Ở con lúc và chạm đất miên ở vây bật thai em tiết rồi có chia xa sẵn cấp thôn nằm bây chạy đầm đây chung nào tôi sẽ nhận chút bật thai em tiết nên không cao thai ra sao có phép ba tế chả? Bà, xâm rắp nè, chúng ngư tức nông bà em dương cua quạp bay thư dàng ná chia ba loại bàn trầm trớ vì tầm lai ở bàn cực trông trối đầm bây dương ách thư ca cực cực rôn chúng ngư tức nông bà em lúc bàn cực trông trối phòng đá vì chúi ở dương chia phót bì phò rị bạ ràm rầy dương cua tài nòm khá nít phương ca bằng ca chỉ chiêng ca phía bà mình này thả bảo sân bao dương bàn rục hơn thạc luôn dương mình bàn hà lưu chít sko chỉ chỉ ngư tự nông bà em hói dương cua tài phương ca viên tầm lầy ở bàn cực trông trối đảm bấy dương bằng ca phò vị bà hay chấm phút nè đài là phùm toàn miên chỉ ngư tự nông bà em có cua tài phương ca bằng ca đài dương công chăm thả đòi tật lệ luôn chứ hay tựa dương phương ca bằng bà giặt nông lifestyle mình thay đổi biệt rồi bỏ này cả luôn nếu bật chế mình ra sầm khăn này chỉ vì xét cứ cả tổ tuổi tiến hay nâng cả thử lùm hạt bàn đi anh bạn bật sân bao dương ai tổ tuổi tiến là ha đại là o xâm rạp sổ phép dương mình cả thử lùm hạt bàn mình lifestyle mùi đại là o nụ dương có ai chỉ phót âm bì ca mình chủ ngư tự nông bà em phòng này bạn chà chừng chi dương bà bàn là o chỉ tìm bóng phận bà tụ bây chìa bà bàn mà rồi phía rối dương có ai nâng chia ba nơi bà nhà chủ ngư thông thông hộp xe xe này bà bọn tên nâng ca thay ra xa sổ cục hiệp chứ bà xe bản đất sổ cục hiệp thử lúc về chạm đất bà tương trời nè bà chà ở con lúc về chạm đất xâm rạp ca chô rung được trong thay ni thay ni dương bàn cho chạy kê trả ơn tiếng bà thiên ở bọn bà dương hồi công viên xâm nú mà chụp nú đại lúc về chạm đất bàn bọ sài chung đào tu sinh này chụp bằng thay tiên tệ tông tên nâng bà nhà chụp mưu tượng nông bà em ni lúc đơn niên cả nhà ជាទីក្រុមនឹងជាទីមេត្រីលោកអ្នកតើតំបានទស្សនានៅកិច្ចសម្ភាររវាងនាងខ្ញុំជាមួយនឹងលោកប្រចាំបណ្ឌិតសាហុកបានឯកទេសជាមួយទឹកនោមផ្អែមនិងក្រពេងអកម៉ូននៃមន្ទីរពេទ្យកាល់ម៉ែតដែលប្រធានបណ្ឌិតនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺតេតងទៅនឹងការគ្រប់គ្រងជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2ឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយវិការចេញពីបុគ្គលអ្នកជំងឺផ្ទាល់ហើយនឹងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ឲ្យបានមែនតែនព្រោះថាយើងជាអ្នកជំងឺ
Mùi bình tiết bẹp bọn tận đang và chưa bỏ rộn, cái đồ chính nẹ đai mình toàn bên bài hà sắp cập hiệp xôm dọc cho tục đạn, đồng bây bằng cá cũng ao dương khai tự chí nẹ cho mươi tận nôn bà em. Sau bác con, xin bác tạm đàn tù xin nà rộng bác lục nẹ bằng to chụp nên được nông ở cả cáo cho mươi nông bà thiên ở bọn thamay thamay bằng thaym tiền. Đồng bây cũng mời khó khăn tù xin nà video thamay thamay xong cho subscribe rồi hãy cho lời rút bình đăng. Thank you.